420, TVP Info i rozmowa pana bardzo sympatycznego, prowadzącego w Blue, to nazywają okryciem w stylu lat 50. Bardzo ładnie, mega fajnie stylowo i wspiera summa summarum konflikt, wiedzcie ze mną, spór, wiedzcie ze mną, jest napisane w Izajasza, zaczęli z Bogiem, a wnet wybielają, bardziej wyczyszczą się, oczyszczą, a nie wybielają, oczyszczą. A biel to, że totalnie czyste, to tak powinno być zapisane, pan powiedział tutaj z telewizji? Tak. Czyli to dodatek do systemu 1, który wdrażany jest, na prawo drugi ma, ale to sobie łatwo, ładnie, fajnie można sobie to rozjaśnić w swoim ukształtowaniu, kierunkowaniu, rozumiewaniu, że naukowców, tak jak wcześniej też już to miałem napisane też gdzieś na którychś kartach, tak jak z tym poczuciem winy, że ci, co uświadomieni byli świadomi, to mają poczucie winy i ogromne, a ci, co nie byli świadomi, to małe poczucie winy, ale wtedy mają być w rządowych stanowiskach ludzie uświadomieni i ciągle uświadomieni, co tydzień aktualizacja na mszy specjalnej dla rządu, uświadomienia oficjalne z nagraniem do obejrzenia przez kto chce, ktokolwiek chce, serio, oficjalnie, po chrześcijańsku to jest oficjalnie, bez obaw, a drugie naukowców i naukowcy weryfikowani, osoby, które, żeby nie zajmowały niepotrzebnymi sprawami, na ulicy, choćby właśnie na chodniku i to jest super, super. Mogą się ukryć, mogą za bezdomnych i wtedy przejść sobie i rozpoznać coś po swojemu naukowo do tego podchodząc. Naukowcy zainwestować pewnie politycy, jakieś pola, tykanie pola swego, to jest twoje, to jest moje, to wszystko chrześcijańskie, Chrystusa. Wszystkiego dobrego i dzięki TVP Info. 420, TVP Info i rozmowa pana bardzo sympatycznego, prowadzącego w Blue, to nazywają okryciem w stylu lat 50.